Tabuk chengwi tongnai bo dini simi, ano phung borok nongni daityo phai ano nainani. Bujikha, koidin ni swkang amo rima samung chengmani ek sapta swkang. Ek sapta swkang, a samung jedin chengnai, ani ek sapta swkang o jaga o khepajak manna norok. Tarik loi redi, o tarik tini tangnai. O jaga o ani. O jaga o. Dadagiri khainai se hai khainai oro. Ei GRS rok no sima khailiyo. Borok ni odhikar se kwrwi kha, borok ni odhikar se kwrwi kha. Secretary tei GRS rok. GRS secretary thangnai samung. Panchayat secretary bai GRS secretary samung tangnai khe tarok hai suja kok. Ang tei borok hwnwi thango, tab hai hwnwi hai se. O tabo tabo ni kok. Be tangsa ang dai nai kok. Aswk bisi tangsa ya demand hono dabo dabo tamo ko tikhlai phunu romano. Bisi tangya bo jibon ni tangya. Dui foot bara tongwi si demand hono dabo se. Norok bo deputation lai kha. Kisa ko tikhlai roi mo ble bisi tangya bo dui foot bara tongwi si bo dabo dabo demand si demand si rojak. Tabok jora demand khaijak, phunu jora mo khlai, rega tang si siniya. GRS no nang sai rw do. Nini rayo o jodi 750 jon job card holder tong hwnkhe, jotono samung 750 jon. Chini to data to nukjak bole, bwswk jon samung ma kha maya, ang to tang tongkhe samung maya. Hoito ba onek jon borokno samung rwo, borok samung tangna phaiya, amo alada kok. Romina de amo alada kok, jonna 50 jona tongno rang twi. Borok nam nangya, job card holder tongo, abo samung nangya. Ang to tongna bole, ang KIPS bade tei joto no samung. Joto kokno nang sao, ano naisro, kisa party ko Tai kaisa, women rokno pan sadi do. Women's men. Oro je attendance naphuru, onek somoy to software kam khaiya wngo. Aibono photographic evidence narwkdi. Sabo absent, sabo tangkha puila dige, sabo last dige tangkha sabo. Ani bagwi ani tabo list tango ma tango nai ha. List tango nai ha. Aro list tango nai bo dino bo songnai tongnai. Do, norok bai ang nainani. Naiye, nok gana gini ni borok a samno sahorwi tangnani. Tai kaisa ang sai ro ward bhittik samung khaidi. Hingkha kaisa samung ward ni, onno tai kaisa ward ni borok ta dadi. Bo tangnai, tai kaisa hingkha jokhon samung secure damani phuru, joto ward on jemon samung manthung amtwi khaijak. Amtwi ya khe yang phasing sim kam khai khe ang khai ang khe borok to kam maya. Mo bui 100 ni besi, bui 100 ni besi samung selection khai. Buini bisi o 100 ni besi samung selection khlaiye. Secure daityo. Nong oro problem kwlai omo saimaya do. Nong oro problem wngwi tongkhano. Bujikha? Nong oro problem wngwi tongkhano. Aiphano tabuk problem no solution khaina aste aste chwngbo chengwi tongo. Aste aste bo wngnai. O elakani borokni bisingo bayapsa rok ma tongo. Bo se asol. Chwngle additional BDO, BDO staff rok phaio thangnai. Norok, nok bai nok le oro tonglainai na bole. Ai khe se mwkhang nuknai nai na. Ha? Na ha bi. Joto, joto busi lagi tanglainai. Nok phal sa tabok je khe phano demand khainai boni list. No, no, ang phai list. Officer ni bwskango. Thangnai ang. Respectable borok le ake buku. Asa officer ni RC ko tongmano officer. Oro kaisa ni BC ni officer khlai tongna cheke bo bono bai tongma. Ha? Abo ni ta ko tongma. Ai ko, ai ko, sabo ko. Kono Chandra Babu ni yakhe. Chalai ni mwswk nai se. Nunglai ni mwswk nai se. Somoyo. Ma somo. Somoi kwbangma lai hani. Somoi. Age nini IPFT borok dophani bang hing phaibai na BJP rang no ba rang ni neta no sile. Rang ni bang sile ni rok ba. Ama demand, demand. Ta Tipra Motha, Tipra Motha complete ko. Ni la phaibai le. Rang ni dana hai. No rang ni be kamang sile. O swkang bo. Tangya si mang kubo, tangya si rang ha kubo. Mobile lai kubo ne, tangya mang kubo lai jo, lai kubo. Biyani ma tangnai bo. Tangya si ha kubo le rang ba tak ba, asi dino. Borok ni 100 din se belai tongbai. Chini raja mondo bari bo to kwnwi mwrwk nai. Tipra Motha sale sasa sai ma tangya ko. Abo sa tangmo no de, abo gondo go. Ke bo borok naima tongkha. Borok solution wngkha. Borok khe bwrang hakhe wngsinai bo. Wngsinai bo. Twma bwswk somo. Nini ani rang ya bwlai bo ma sorkari singje ba. Hai borok sa.